Чӑваш Ен манӑн республика. Вӑл ҫултан ҫул улшӑнса пынине куратӑп. Ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ача сачӗсем, шкулсем, спортпа культура объекчӗсем. Тӑван ҫӗр ҫинче эпир хамӑр ачасем, мӑнуксем валли пуласлӑха тӑватпӑр. Вӗсен Чӑваш Енре пурӑнмалла, вӗсен тӑван республикӑна илемлетмелле, аталантармалла. Чӑваш Ен манӑн республика.